Ai mi brada jong. Da Fafi. Ai go rustig, ai go rustig. Alles aan rustig. Ja man. Os pres me bige baras rana mo foto wa. Ja man, lek fau sabi menem dina haters no ja. Trosben si takasan ko faya no ja na kondre ja, matok me bara follow bi odi. Ja, lek altijd. Ja man. Maar dan, tidena deze de man, die de lijst en va lab abopego, va isabi abopego landelijk. Wel, lek van me take abopego landelijk. Tu kom je dorop chilati. Ja. Dorop chilati ja. Maar toch niks nog voor sa de mai doet apen af mina de man. Ja. Na fuisra na man, minam tak me wang. Want mi wan tranga so many. Ja. Maar if snap baka abob la me fit tranga. Oké. Before setter mi satak ay doembo. Tanga no dam sitaka mai doembo. Wamchi oni na kaito de midra aparte. Patakune span. Analek faide ja tong na alas maulo faide. Ya wan grup sa ulo faide, wan grupo de sana ulo faide. Mana takwe tateka atranga skibodoro. Ati ta favor tu ta full ku sa ko ay the best. Ja, want ini wan bigi partij like abob da. You know, maar kisi tak alas bij de eens sa efsa. In alle partijen dit tak kies. Bij de eens kandidatenlijst dien trama wan de moroi. Moro cross bay trama. Ik moest dat dus als dat nou algemeen sani. Is abin maar fa isi abob ina voor kiezen revi. Wel mensen tak abob. De makas korwansan. De makas korwansan. Me tak fa presidentskap hier. Ja. E fa consona gadoro ko. Ja. Ma mi wan me kube krakau seref abob be kau ko makai na rekere disi. O me san yere so yere dati so mami eta ore no motaki o mi lo mi partei e mi lo fa partei goro o tutto. E me cade man sabo ko na partei te takano late te next na lati. Isabito. Ja. O jama por godoro. Anagama o gapor me ku krakama baka takuan bonsan ka ko na kondre takai a kondre drai. Wan mi wan aben botu yu op tu da pe wan aben bo op tu da me ku ko tu ama so sitak amandis karet strana. Wat is sitak na mana inex ondernemer ja tevens voorzitter van partij. Sa wan doa san ja kondre. Isabi emi fenem bom ku no maar we na da sewe analisi no. Ja, want dat we bo actie taki. Fa agona nga ali o men saka alisi de ma poeder ape. Wel tanga no maskatete. Ja. Dat de man de paysak no na ngawro. Kuma sitak no buro ko de mai do da pe. Maar o men alis prani. Afuru om hectare da pe. Dus minoman staat precies tak na so aantal. Maar me sitak asanego. Aigo. Want tanga di mate mi wiki afosan di wa FB. Bisita ke de ma de bisak panangalisi yo. Dam sita ka voorzitter me ko nga bomba tuleng. Isabi ta. Mana afos leisi sa alisi plantap so wan bigi skal in. Fostron voor het eerst me kemi. Tak so wan bigi reisveld na Marwina dasi. De ma be abdem tikos kronche so ma no be de so furu. Ma Alicia me sta ka voorzitter mi duan bonsani. Masana plan de mogo moro bigi. Moro bigi de mogo ya plus a bigi. Dit is na eerste oogstjakba. Maar ook om erop die pete. Maar mijn denta koutant tak na sosa voorzitter wa operani. Ana voorzitter wa nee. Daarom ben ik met dat om mijn man moest ik nemen baka. Om mijn man ja moest er ondernemer toe. Toen kwam maar lek me ja. Ik want er ondernemer toe. Dus je wou op analyse toe. Ja, ik wou op toe. Analyse wa wis bana bagba wis sans de staya wis. Ja, maar idee na partij pe grong e prati ja, toch. zeker mi brada. Maar dat je nog ven grong. Mi no ven grong mi no lei. Je nog suku. Mi go suku matanga no mi tording bandelete. Mi no sa safe side. Ma mi no fen grong. Mi no colegi mi se tak mi fen. Ja. Isabi ma de ma di feni. Ja. Me power de man. Ja. Tak mek de ma orgodoro. Mi lo fire taki. Ja, me power de man mek de ma godoro. Wama you feni sani de tevreden nga sai feni. You sano feni tu de tevreden no wakata kin feni of ino ko aan de beurt ete. Maar toch une la so, want wama lek mine la so no. Den laatste strepi met haar boventak uit in of tamara menem of in wasan. Ja man. Oké, dan we komen back naar politiek PC. Hoe zit dat hier? Want dit lange spits. Voor Abob, dit teleurgesteld. Hoe sabi van partij go taki in lange voor. Is dat toch voor Sesasani, is dat toch? Want is dat in alle familie?
trobe de sabito. Ala oso. Ala oso trobe de sabito madang. Tak nanga wana tranga spets dape. Ja. Betak kukushani. Ja, dausa. Ja dausa. Well, look at me got a paper of dausa ere. Ina sa furu ina sa fast man. Ja. Maar you meaning ja, maar you meaning. Maar mijn mening mi etagiazo. Abem de tevreden na post pa be feni. Ja. Tapaleis. Ja. Abem de tevreden. Isabi ahat mi beyere. Want asan sas ma be wan serefi. Ano doro ano score serefi. Maar verdiening abe kango dape ook te tapaleis. Vadausa dape no tranga jaja mei dape abob. En altijd nou een meid streven die abob. Going fire die abo. Going fire die abob. Isabi toch? Missie ala den propaganda, ala den pretpeugo, den masamite peugo, asasmai de bij. Dus if was aan no boom, dan kan ze kan gaan voorzitter. Ja. Want ze me lees naar FB om mensen aan een negatief zijn de smijpot, maar toch als man op hem give up. Want maar ik ben hem just als na baka abob ja. Hoe moet hij dat doen? Ik nog vind dat mami def me. Met dat tak met stem die abob. Met dat stem die ama. Wie zei ze met dat stem die ama? Anders zei ik, aan de nakomelingen voor nu. Mija lokale leeftijd met jagba. Bijna mijn broer kom je de moro naar Sanfeni. Isabi Sanfeni dat die chip in abaka. Ada na amoeite sa me megno. Ja, ja. Maar mi mitala de struggle dat ik bafa de game no megno tanga misre mi patune gwa fire. Ja. Maar toch on dat mina o masa esani lukule fane mai tak is de wa mai time on tor wa shatori. Ja. Tak yo sai feni fa bopio. Ita ama mi no fen next. Maar toch mi ne gifo. Mi lo ba parte na nga her mi ati mi lo ba parte. Next mi no venia, pa metangja. Maar toch mi ne gifo metango doro. Maar moto voor amidentaki moto voor politiek dati. Ja. We deden een partij voor Fenoansani. Ja. Midentaki je go in een partij. Je de in een partij voor sang a partij doe je kondre. Ja, dat dat true. A individueel sani echa corruptie. Aja corruptie werken. Regerarij. Ja toch. Vriendjespolitiek. Ja toch. na- Isabi toch moto voor san dati. Asan moest go taki je go die een partij sa abi algemeen belang. Die akondre. Ja kondre. Ja toch man, dat me wat tegen. Ja. En dat bepalen mij gewoon een partij. Voor Fenoasan, voor Ewang. Ja. En hij lukt belang van kondre. Ja. Isa bo me poto on de sai pina. Begrijp je? Isa bo me smaja sai fira doengi. Te vie gotak yung feni. Da fa kanga de tronda. Go ge algemene belang van kondre. Go ja kondre. So muy kondre yon barada yon. De alamam sunu asani. Anoro koto. Anoro komi barada. Ja toch. O strip ja kondre gide poti wang. De wasana bembung. Lukule fami snap ja ti de tagja. Isa bo me no ma snap so taki. Omdat asane go. Dus mine fet voor me wan van met tagja na pa bevolking strana. Romtom yan panese du stani ala sot volk. Me ku streep fu asani uno streep di uwan. Ano rokoto. Lukule fa fi pegi wagi dape. You no feni ati no magborom. Agi wa mangro you no feni ati no magborom. Me ku go jabalang fa kondre. Dat na voornaam zo van. Dat men hem bewantak. Oké, gratangi. Dat ik gima occasie en met hij succes naar Abob. Ja man, zeker me barada lobby. Lobby. Me barada. Ja, man. Ja man. Ja, dat is zo. Atru media. Beltaki naar Menem. Saptaki Menem aan een onbekende jaso na Atru media. En na lange tijd baka ook is Menem. Baka na visa camera. Ja, en daar hebben we DA91 die naar buiten komen.
Hey,